Jangmi niphai 23 arni Langpher MAC constituency keparlo Kongjuk Athoi polling station lakha 52 along a General Secretary Borkan Lekthe ahin pen pherangke amei kangni pon. Lasonsi kedamtang arni APHLC amen pen alangli Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP atum along lakh 5 tangka cho-endetpo alam ke keklang ajoksi alangli pherangke athengno chethan nangkoklo. Lapen ke alangli APHLC along klemrappet atum aphanta nangmanghudun nangne lapen tangka pusitame cho-en longle lapen APHLC along le kaiketa chepangtangver nangpo puta alangli pherangke amei along jaipon. Volongkom Aji pen Sami Amlen Phangchopi report, Kedo Live. Rat ahongjai along pi apotsi van nangkok ma? Atheke kedamtang 12 April Sar Mudurang aphan kedampo alam rat atum nangkeke, la apotsi neli pini abangke lam kartipi kenangkok abangke lahenlo. Neli kopi apotsi labangso lam klarpi nangkok ma? Mate pi apotsi neli rat ahongjai along labangso a-press meet pi nangkok ma? Lake lalo, nelitum halabangso, hala Monjir Taropi LA pu alam ta chinidunde. Ta ahoklo alangli arpu pitong pitong kedone, kopi sedong done, APHLC along neli ta chinine, ahokpet ke A to Z abang chinine. Sita haladak chetong-iloklo, labangso sar abang itum aphan la narcho-iklo. La apotsi neliphan la Facebook mate net along theklonglo, neli dak Kongjuk Athoi mate Langpher constituency hoi pen 17 nong ladak purilo, ladak neli dak keklem kedamtang MAC tame neli dak agent dunlo. Vaiphei sitame pini arni abangke neliphan ke rat abangke alam abangke badle koklo. Dokoklo atheke lalo hedi. Halabangso la LA pu ajoine mate APHLC pen pusi nelitum ke kedamsi nelitum ke cylinder ta alam ta kali. Ahokpet alam abangke. Ta bang personally kachingki nane side tam pen chingki bang chinidun ik-edetlo neli abangke. Lasi alangli abangke lapuson abang tok-ikdetlo, paklang-ikdetlo. Lapen neli hala sar along ta kecherap ajakong thangta pidunde, lapen neli along tame alangli tame kecherap thang ajakong ta. Lasi rat atum ta neliphan abangke nangmanghudun nangnelo, lapen neli rat aphan ta pamanghu. Neli keklem aphrang pen kecheng keklem kosonsi klem mon ma, non ta lasonsi neli klem pon-ikbomlo. Lasi la Karbi Anglong arat sitame la APHLC aphan, la APHLC aphansi neli ladaksi aphrang kecheng ta do, lapen pini anta neli ladaksi neli abangke do. Dothulang, lasonsi neliphan sar along pen dam pen APHLC amen pen 5 lakh atangka vandetlo puta neli charjulong. Sita hala abangke kadokave ke chethang puplelang, neli jongjong tong mane mane bang throk pusi chini cholang, tame neliphan la 5 lakh tangka vandetlo pusi neliphan ke kaprek atum ke nangkarboklo. Lapen ke lason nangkarbok abangke, ahokpet abangke lake BJP atum ta nangkarbokbe, itum klemrappet nangkrappet asong ja atum si neliphan mane nelitum ajirpo jirpi atumsi nangkarbok. Ta ahokpet abangke nelitum ke APHLC pen chojor pen, neli arpu chojor pen neli ke pen regional kachesong along, nelitum la Langpher ahoi along, nelitum la Kongjuk Athoi polling along abangke neli abangke secretary do, neli men abangke Borkan Lekthe pusi neli kadokave aphan ta chethanlo, chepaklanglo. Nangli rong lapen ke? Neli rong abangke Monsing Lekthe arong, Kongjuk Athoi. La sar Mudhu pen ke nelitum ke muhet nelitum ningje-etlo. Ahok nelitum ke isi lo. Arong rong isivetlo di. Rong nangli isivetlo, nelitum ke isi la Lekthe. BJP along nangkejapon. Kecheng ke lalo Diphu lo, la sar abangke quarter. Sitame nelitum ta khei pu alam, khei misi pu alam si nelitum damlo. Sitame labangso la Monjir Taropi alam alangli abangke, alangli abang abidi abangke nelitum aphan nangchevar pon-ikji to di. Keklem political abangke thekcher rechet kedokok amatsi alomso apor ke nelitum ta alangli along ke kachingpidun koklo. Sita neli halabangso kachingpi ta ha sami chingpidun chok. Neli lifetime abangke alangli along ke dunver ke. Lasi APHLC kadokave rat mate Karbi Anglong rat pen tame neliphan ke aning binangne. Lapen ke neli kedamtang. Mo pen pubom nangli, nangliphan akoi kevang je poisa lakh 5 cho-en-ikdet pu. Je nanglitum haladak Madhuram sir hem kedam pen nanglitum aphan nangpidun. Laso lakh pho abang ke lake ahok lo, arnam ta do pusi pulo, seta arnam ta non ma ke itum theklongledetji. Lapen neli along hakhi do, mo pen neli along nelitum ajirpo jirpi do, labangso abang ke lakh pho ko nelitum ke nujakir ta vanpi. Tangte nanglitum aphan BJP office along komat abangphu abangphi si nangkeponlo? Labangso abang ke la je Monjir Taro pisi nelitum aphan bangso nangketivar pon hedi. Amatsi halabangso arni neli ahok chingbidundetlo, arnisi angbong ke, mane arnisi angbong neli kelet ikdetlo, bhul ikdetlo. Tan monit akai along ke bhul abang ke dovekji pusi neli ta mathadamsi, labangso apor ke ne chingbidundetlo, sitame halabangso kachingbe ke ne chingbidunver. Ladak Langpher constituency, 52 polling along pen, Serdih along abang ke neli si GS mate secretary kajak lo, APEAC lo. Lapusi neli rong abang ke mo si ne kherong lo. Lapen ke neli mata sopo lo. Office ta neli abang, halabangso arni kelet ke bhul abang dokok. Lapen ke kedamtang lapen non dambom tame neli labangso, la APHLC neli ha nangkecheng pen, lapen pini an, lapen itum ke rapet rapet asongja atum si neliphan mane nelitum ajirpo jirpi atum si nangkarbok chok. Ta ahokpet abang ke nelitum ke APHLC pen chojor pen, neli arpu chojor pen neli ke 5 lakh tangka vanpi. Muthram Lekthe ahokpet ke nelitum ke don lo, don nangpot nelitum ke hem isi pu alam si neli ingdeng isi abang dam nangkok chok. Neli ke kelet dam mate ke bhul dam ke hala hendu. Pi athe ladak nangli kedam-ik ke ante la? Laso athe abang ke nelitum ke tirim tiram pu alam. Kali, kali, nanglitum hala jitu BJP office along kedam, nanglitum bang throk amonit kedam. Laso aphuthak he. Rat aphan. Hala BJP mondol office along kedam aphuthak abang ke je rat atum ta lalo, nelitum abang ke hala inut angbong nangkedo ikok mate la adar isi jokdun abang dokok jo ne. Si nelitum pini nelitum kelet lo, kabhul alam ke nelitum lahen lo. Lapen ke neli lapuson abang ke chumata thelo, neli kachesong alongsi do-ikvet pu pusi neli kadokave aphan pini lam sar pini neli lam ke lahen lo. Tangte nanglitum parnisi la 12 April arni BJP dunjui pu alam abang ke ahok kalilo. O, labang ke ahok kalilo. Rat ta abang, rat ta lake chini nangji nelitum ke BJP dunji pu nelitum ke hadak alang hem kedam ke kali ke. Seta alangtum ke kopine mata tahai. Lapuson tahai pusi hala hai media pi tahai, mane Facebook pi tahai, lake rat ta chini nangji. Dak ketok pon ateng pulote Monjir Taropi Diphu LA member lapen nanglitum jongjong bang throk ne bang throksi ne do. Hala dak BJP apoho sitame nanglitum kachevek pon do. Laso aphuthak pisi pu-i? Laso aphuthak abang ke lalo, neli ahin pen labangso alam klar rat aphan pachini abang ke lalo je alanglitum jongsi neli nangsan pon bor-idetlo mate neliphan aphrang nangtoi bor-idetlo pute neli ta hala abang ke dun nangkok. Seta neli ning arlo ke kedamtang ason kopisi neli keklem ma, halaso asai si neli keklem pon thuji.